What nonsense? What nonsense? Dave! Where's Dave? I don't hear. Where's that boy? What nonsense? How can you give me that kind of building? Dave! What are you doing there? Come here, come here, come here, come here. You should run, I catch you, I see you. Dave! What do you mean? What do you mean? Why are you shouting? Why am I not shouting? Why are you bringing out this house? Why am I not bringing out the house? Eh? David, wetin you give me? House. Wetin be that? I gave you house. Which house? David, you gave me something that I had to climb the ceiling to the roof before I enter the house. Eh? You gave me house wey be say my door dey on top roof. See, eh? Casho, you can manage it. Manage what? You can manage it. Manage what? The only thing that is wrong with that house is that there is no door, no window, no zinc, no tile. But you can manage it. Dave. Eh? David, you give me oven. No, you think say na bakery I dey find? I dey find how they bake bread. You gave me oven. My family and I will be living inside bakery. David, wetin I request for? I requested for duplex. You gave me bakery, oven, with one wife, 20 children, only me. Other bakery, no window, no door. David, you are a joke. You be liar. Today, you go know the real me. I never get my beret. You will know me now. Where my money? Casho, I rather die than to give you that money. You said? I rather die than to give you that money. Oh God, at last, one of your son is coming home. Baba, accept this guy with all your heart and mind. Thank you for this thing. David, give my money. Or wetin? Eh? Eh? I swear to God, if you no give my money, eh? Today, wetin I go do you, you no go like am. Wait, you wan beat me? Eh? What do you wanna do? See, I was once a martial arts before. Eh? I go wound you. Eh? Forget this height o. Forget the space. What do you mean? Forget the space. No let that touch me o. I go beat you. You know me before? I can see you are ready for me, but I'm not ready for you. I go call the police. They are ready for you. No worry. You are threatening my life. Who are you? No, you are threatening me with police. Go and call them. Go, see. You gave me your receipt. It's written here. Two five. Now you pay. I gave you house that is worth two five. You dey craze? Eh? For duplex? No worry. When police don reach here, you go explain to them better. No. No worry. No, you will hear from me. No, okay. You will hear. Where your door? Okay, you wan spoil the gate? Where your gate? No, you wan spoil am? Okay. Break the gate. You know where e come from, abi? Come spoil am. Come open am. Okay, I don open am. See this man o. Eh? I gave you house worth of two five. You are coming here to shout nonsense. Do you know me? You carry me when some carry their gun. REA. Oga Flex. REA. Oga Flex. Very good. Welcome to 8 o'clock news. I am very sorry to announce to you that a gentleman, an angry man, came to look for you. Ah. Yes, as a matter of fact, they left a message for you. They say I should tell you that you should report yourself to the station. Ah, which angry man? One was on blue and black trouser. And the way I saw him, it's as if he's one of the NPF, Nigeria Police Force. Yeah. So I think you have to go and report yourself, sir. REA. They said you should come and report yourself to the station. I don't want anybody to come here and ask me question. Do you deliver my message? I just said, they said you should come and report yourself in the police station. See, Oga Flex, I appreciate that you've delivered their message to me. I thank you. I say I appreciate you. But now, you need to mind your business. May God no spoil your own for you. Are they still inside? I talk now. Are they still inside? Are you on your way to report yourself to the station? Yes, yes, I'm going to report your father, idiot. So this man mean business, abi? He mean business. He put police to monitor my life. Eh? Na wow. Guy, wetin happen? Hey, officer! They don go. Who be that? Why you been dey run? No, I think say you dey pursue me. I think say na me you see, you wan pursue me. You think say I dey pursue you, na make you dey run? The way you dey look me, I think say you wan catch me. Wetin you do wey I wan catch you? Na because I see you say you dey run, na make I run o. I think say things dey happen. So na because say you see me, na you dey run. Okay, no wahala. Since you no dey pursue me, make I dey go my house now. You dey craze? You dey mad? You just dey pick up, dey run, carry officer, dey run for Lagos State since morning. Ah, na wahala o. Na now you go do the normal running o. How? Because as e be now, you go show love. I don catch you, say I don catch you. Ah, officer, see, I dey go somewhere like this now. I no get time for your this now. I think say you dey pursue me. That's why I run. So leave me, make I go my house. You go your house. You dey go where? You dey go where? Officer, wetin happen now? You carry officer dey run since morning for Lagos State. You say you dey go where? You dey craze? You no know say I don lose energy? Ah, guy, the way I dey see you now, na arrest o. Ah, na mind dey tell me say I don arrest you like this o. Officer, see, I no get time for all this thing wey I dey talk. Make I go my house now. I no like all this kind thing wey dey do me now. You no get time. You wan fight me? Officer, I no fight you. No now. I be criminal. You wan fight me, abi? Officer, I no fight you. You wan fight me? Officer, I no fight you. You go station? Officer, me, I wan go. You dey mad? You dey craze? Officer, please now. Officer, please. Officer, please now. If you shout for me, if you shout for me, I no carry you run now, please. If you shout for me, you get mind carry me run since morning. You dey say, officer, God punish you. Officer, please now. You are mad. Officer, please.